Brottflutningi Yazans Tamimi, fatlaðs drengs frá Palestínu, hefur verið frestað. Vinur fjölskyldunnar segir að henni sé létt, þótt málinu sé ekki lokið. Talið að búðahnupl kosti verslanir á Íslandi 2-4 milljarða á ári. Þjófarnir eru alls konar fólk frá ungum börnum upp í eldri borgara. Móðir lítillar stúlku ráðþrota þar sem dótturinn fellur í sífellu í fasta svefn. Rannsóknir Landspítalans hafa ekki gefið svör hvað amar að. Spítalinn segir að rétt greining geti tekið tíma. Forsætisráðherra Grikkland segir sumarið í ár verða sérlega hættulegt vegna gróðurelda. Þeir hafa þegar brotist út víðsvegar landið. Bændur keppast við heyskap á Norðurlandi eftir langan vetur. Í Eyjafjarðarsveit sprettan víða góð eftir hlýindi síðustu daga. Gott kvöld. Brottflutningi Yazans Tamimi, 11 ára drengs frá Palestínu, hefur verið frestað. Gögn eru komin fram sem gefa tilefni til að óska eftir endurmati málsins. Kærunefnd útlendingastofnunar hafði úrskurðað að Yazan og foreldrar hans færu úr landi í byrjun júlí. Brottvísun hefur verið frestað fram að verslunarmannahelgi. Yazan er með Duchenne taugasjúkdóminn sem er mjög sjaldgæfur og notar hjólastól. Lögmaður hans segir að vinnureglum hafi ekki verið fylgt, þar sem hann hafi ekki fengið réttindagæslumann þegar viðtal útlendingastofnunar við hann fór fram eins og hann átti rétt á. Mat á fötlun Yazans hafi ekki verið í samræmi við samning Sameinuðu þjóðanna réttindi fatlaðs fólks. Yazan hefur undanfarna daga verið á Barnaspítala Hringsins en fékk leyfi í kvöld frá spítalanum þótt meðferð hans haldi áfram. Bergþóra Snæbjörnsdóttir hefur verið í nánu sambandi við fjölskylduna og var með þeim í gærkvöldi þegar tíðindin bárust. Sko það var náttúrulega ofboðslega léttir en sko fólki þeirra aðstöðu og sem búið að vera undir svona álagi eins og þau eru búin að vera undir bæði náttúrulega í þessari eiginlega óhugsandi aðstöðu með sko son sinn og hans ástand og svo að vera í þessu óöryggi ofan á það einhvern veginn að standa frammi fyrir því að vera brottvísað. Það er svona þeim er létt en þú er ekki alveg, þú veist, þetta er náttúrulega bara verið að fresta. Það er ekki verið að hætta við neitt, sko. Land rís hraðar undir Svartsengi en fyrir síðasta gos sem hófst 29. maí. Vísindamenn veðurstofunar telja líklegt að nýtt kvikuhlaup eða eldgos fari af stað á næstu vikum eða mánuðum. 4-6 rúmmetrar af kviku eru nú taldir renna inn í kvikuhólfið á sekundu. Í síðasta kvikuhlaupi undan Svartsengi og í gosinu, sem stóð í rúmar 3 vikur, er talið að 13-19 miljónir rúmmetra af kviku hafi farið úr kvikuhólfinu. Samgöngur eru enn í ólagi því Grindavíkuvegur er lokaður og því er ekki hægt að komast í Bláalónið eða Svartsengi nema mun lengri leið Nesveg. Og Benedikt Ófeigsson, hvað þýðir það að landrisið sé hraðara núna en fyrir síðasta gos? Já, það breytist svona á milli frá því að áður gos byrjaði eftir að hættir mögulega það bara að minna vinum í kvikuhólfinu sjálfa því að það búið að tæma sig. Já. En svona stóra myndin svo að það ekkert að hægja á kvikuflæðinu kerfi. Það svona það sem fyrst og fremst að segja okkur. Já. Hversu mikið þetta landris í sentimetrum? Frá því að náði botn eftir að gos hófst þá er þetta svona það bil 100 mm eða 10 cm sem að hefur við séð það sem það mest. Já, þannig þetta ekki kannski mjög dramatískt eða? Nei, en þetta ansi hratt landris með við það sem við sjáum oftast. Ok. Er hægt að anda rólega næstu 3-6 vikunar? Getum við svona treysti að þetta brjótist ekkert fram? Rólegar kannski, ekki rólega en rólegar, já. Það ekki líklegt að gerist eitthvað næstu 3 vikunar. Já. En það eru líkur á eldgosi þá í ágúst með þetta? Já, ég held að það sé, svona það sem við teljum líklegast, að það sé kannski á þessu bili 3-6 vikur, en svo náttúrulega getur tekst á þessu atburðarás, við höfum séð að það er að hækka þröskuldurinn og það getur aðeins lengst í þessu, þannig að við getum alveg þetta að bíða fram í september eða eitthvað, en svo náttúrulega ekki útilokað að það gerist eitthvað annað. Sko. Nei, en það er líklegast að það verði á þessum svipaða stað á sundnunga gíksröðinni sem... Já, það er ekkit sem bendir til, engin gögn sem bendir til að það fara að gera eitthvað annað á næstunni. Nei. Það hafa verið vangaveltur það að mögulega verði næsta gos, síðasta gosið í þessari sinu. Er eitthvað hægt að segja til? Nei, við sjáum, það ekkit í gögnunum sem getur svarað því. Við sjáum engin merkjum að sé að hægja á landrisinu að neinu viti. Mögulega eitthvað er lítið en það er lítið að það er ekki að fara að
stoppa neitt á næstunum eða við flæðið eins og er í dag. Já. Hættumatskortin undanfari, þau hafa verið svona fjólublá, rauð og appelsínugul. Mm-hmm. Nýjasta korti núna, það er ljósara heldur en þessi kort sem við höfum verið að sjá. Hver er helsta hætta núna svona ykkar mati? Sko, það er náttúrulega ennþá hætta í kringum hraunin. Þetta er glænýtt hraun, það er heitt, það getur, gott getur orðið hreyfingar á því, þannig að það er ennþá hætta þar. Það er ekki hægt að útiloka að hefjist gos fyrr heldur en áður en þrjár vikurnar líða. En það er eitt af þeim hættum sem eru þarna inni, en það eru mjög lágar. Og svo eru náttúrulega þessar hættur sem hafa verið til staðar eins og í Grindavík, þar sem eru ennþá sprungumyndanir sem geta orðið og annað slíkt. Þannig að þetta eru svona helstu hættutana eins og er. Akkurat. Takk fyrir komuna hingað í myndir, Benedikt Ófeksson. Takk. Og þá að öðru, leiðir af friði og bætt samskipti Úkraínu og Ungverjalands voru meðal þessum Viktor Orbán og Volodymyr Zelensky rættu í dag. Þetta er fyrsta heimsókn Orbáns til Úkraínu eftir innrás Rússa. Orbán er sagður nánar í stjórnvöldum í Rússlandi en nokkur annar leiðtogi aðildarríkja Evrópusambandsins. Hann hefur lagst gegn hernaðaraðstoð sambandsins við Úkraínu. Ungverjar tóku í gær við formennsku í ráðherraráði ESB og í Kyiv í dag rættu Orbán og Zelensky hvernig Ungverjar gætu sem formennskuríki beitt sér við undirbúning næsta leiðtogafundar frið í Úkraínu. Ми бачимо можливість організувати другий саміт в цьому році, і ми б дуже хотіли цього, і всю підготовчу роботу для цього можемо зробити найближчі місяці. Ми будемо вдячні Угорщині за підтримку у цьому і активність. Орбан ræddi möguleika á að koma á bráðabirða vopnahléi til að flýta friðar viðræðum við Rússa. Zelensky lagði áherslu á að niðurstöður viðræðina yrðu að vera sanngjarnar. Orbán einn fárra leiðtoga Evrópuríkja sem hafa ekki heimsótt Úkraínu síðan Rússar réðust inn í landi 2022. Stjórnvöld í Ungverjalandi hafa lýst yfir áhyggjum af því að fólk af ungverskum uppruna í Úkraínu sé beitt misrétti og hófust þær deilur fyrir allsherjarinnrás Rússa. Leiðtogarnir sammæltust í dag að bæta samskipti ríkjanna. Зокрема, обговорили відкриття української школи в Угорщині, першої такої школи, і пан прем'єр-міністр запевнив у підтримці цього проекту. Дякую дуже, Вікторе. Héraðssaksóknari hefur gefið út ákæru á hendur knattspyrnumanninum Alberti Guðmundssyni fyrir kynferðisbrot gegn konu. Málið verður þingfest á morgun en þinghaldið verður lokað. Héraðssaksóknari hafði áður fellt máli niður þar sem hann teldi það ekki líklegt til sakfellingar. Ríkissaksóknari sneri ákvörðuninni í maí. Albert hefur neitað sök. Hann spilaði með ítölsku liði og á að baki 37 A-landsleiki. Þegar málið kom upp tilkynnti knattspyrnusamband Íslands að leikmaður með lögreglumál í gangi yrði ekki valinn í landsliðsverkefni. Kaupmaður vill skilvirkari vinnubrögð hjá lögreglu í tengslum við búðarhnupl. Samfélagslegu skaði af slíkum afbrotum hleypur á milljörðum króna á hverju ári. Þjófarnir eru af öllu tagi frá börnum til eldri borgara. Búðaþjófnaður mein sem kostar samfélagi frá 2 til 4 milljarða króna á hverju ári. Hjá minni búðum eins og Melabúðin í Vesturbæ Reykjavíkur hleypur kostnaðurinn á milljónum. En hverjir eru það sem stela? Krakkar, fullorðnir, eldri borgarar, útlendingar, ógæfufólk. Þetta bara allstaðar. Og það ekki orðum of aukið. Hér sjáum við snirtilega mann á þrítusaldri sem stingur inn á sig heilum brauðhleif. Og hér stingur hann inn á sig súkkulaði, merkilega eða því við ekki. En það ekki bara fjárhagslegt tjón að búðaþjófnaði, það getur verið hættulegt að eiga við þjófa. Ég hef ekki lent inn og ég hef náttúrulega bendið starfsfólkinu að gera ekki neitt. Tala við mig frekar, ég fer í fólk svona en maður passa sig upp að við sér markið og ég hef bakkað undan fólki, en ég fer samt ótrúlega oft óhikað í það. Og reglan er sú að kæra þjófnaðinn beint til lögreglu. Við höfum hringt á lögregluna alltaf og einstaka í svona þeirra lítil börn þá hringjum við foreldrana, en annars hringjum við lögregluna. Og allt kært? Allt kært. Pétur hókinn af reynslu þegar kemur að búðaþjófum, en stundum tekst þeim að koma honum á óvart. Ein kona í gamla dag, ég ger henni greiða þegar hún hefur keypt hangilæri soðið og vildi fá að geyma. Ég segi að kontum að ég skal vakum baka fyrir þig, menn ég var að ger henni greiða þá stal hún öðrulæri.
Og svo það þessi þjófur. Hér sjáum við konu áttrætt sem Pétur greip glóð volga. Konan með innkaupakörfu en setur aldrei neitt í hana, heldur laumur vörum í töskuna sína. Pétur telur að þetta sé einhver færasti búðaþjófur sem hann hefur gripið og ljóst að hún engin nýgræðingur. Að lokum skilur hún körfuna eftir tóma, einungis til þess að stela aðeins fleiri hlutum. Myndirðu vilja sjá lögregluna setja meiri þunga í svona rannsóknir eða kannski bara svona nánast svona einhvers konar smáglæpa deild eða eitthvað slíkt? Það væri mjög góð lausn, einhver svoleiðis sem að svona hraðleið. Þetta náttúrulega tefur lögregluna frá öðrum málum, sem segir. Auðvitað er allt mál, en það þarf meiri skilvirkni í þetta og létta bara pappírsvinn og annað fyrir þá og okkur. Tímalega séð, þetta er rosalega tíminn sem fyrir þetta og skilar ekki neinu. Benedikt S. Benediktsson, þú ert verðandi framkvæmdastjóri samtaka verslunar og þjónustu, velkomin. Takk fyrir. Ef við byrjum bara á því, er þetta algengt og alvarlegt vandamál í íslenskri verslun? Já, það er það og kannski hefur verið að verða alvarlegra undanfarin ár. Það hefur verið orðið þannig að sumir verslunarmenn upplifa þannig að þeir sé að verða fyrir áhleipi eða hafi orðið fyrir því síðustu tvö ár. Það sem hefur kannski verið alvarlegast að svona einstök atvik hafa verið umfangsmeiri í þeir tilliti. Það hefur verið að taka meira í einu, dýrari muni og þess áttar þess vegna dýra matvöru og umfangi í því samhengi hefur verið að aukast og miklar áhyggjur á því. Er þetta þá, hafið þá tilfinningunum þetta sé eitthvað skipulagt? Já, það hefur raun og verið tilfinning verslunarmanna í svolítið tíma. Það er svona þróun sem var hafin kannski vel fyrir heimsfaraldur. Að menn tók eftir í þetta var svona skipulagðir atburðir, jafnvel sett einhvers konar leikrit á laginnar eða þess áttar. En svo dattið í raun og verið niður í COVID þegar að landamærin voru lokuð og menn svona það var þá kannski fyrst sem að menn leiðu sér að draga ákveðnar ályktanir af því að þetta væri skipulagt og jafnvel í einhverju mæli erlendisbrá. Ertu sammála því að lögreglan þurfa að vera skilvirkari að takast á við búðunum? Já, það væri mjög til bóta af því að verslunni raun og veru hefur lokið kannski sinni aðkomið að málum þegar einhverju gripin eða lögreglunni er tilkynnt einhvern atburð og þá tekur raun og veru lögreglan við eftir atvikum kemur og grípur við komandi eða rannsakar málið og svo þarf það að rata í ákæruferli og það er auðvitað mætti auka skilvirkni í því ferli og verslunarmenn hafa haft mikla áhyggjur af því hvað er raun og veru fá mál sem að rata endingu í ákæruferli. Hvernig hægt að draga úr búðanhnupli og bregðast við? Já, verslunin náttúrulega sjálf að gera það ákveðnu leiti, með svona gripi til svona eins konar neyðarráða, reyna að nýta tæknina, koma upp nýri tækni og nýta nýja tækni þegar að segja í þessum svona varnaðaskyni. Það meiri segja þannig að menn hafa verið að skoða búna erlends frá sem að blandar saman í raun og eru svona myndavélar tækni og gervigreind, þannig að hún er svona varar við ákveðnu munstrið eða eitthvað þess áttar. Það hafa verið settar svona tiltaklínar flögur í vörur sem að í raun og eru þá komið veg fyrir að varan komist út úr búðin að þess að menn verði varir við það. En það er raun og eru bara það sem verslunin getur gert og það er einhvern veginn að reyna að koma auga á þetta en svo er eftirleikurinn er í höndum lögreglunnar. Akkurat. Takk fyrir að koma hingað til okkur í myndverk, Benedikt S. Benediktsson. Takk fyrir. Og þá að öðru. Engar skýringar hafa fengist á svefnköstum tæplega 4 ára gamallar stúlku. Móður hennar segir að þrátt fyrir góðan vilja einkennist mál dótturinnar af úrræðaleysi. Svefnköstin eru óvenjuleg og Landspítalinn segir að það geti tekið langan tíma að fá rétta greiningu. Þórdís er lífleg ung telpa, en á daginn sofnar hún skyndilega og í hvaða aðstæðum sem er. Silvía Dögg er móður Þórdísar og segir hana festast í einskonar svefni sem stundum er alls ekki hægt að vekja hann úr. Eigum við að vakna? En hún getur alveg sofnað sitjandi og vanlega dettur þá bara. Þannig að eins og ef hún er að sofna í sófa eða eitthvað, passa hún sé ekki á endanum. Ef hún sé þá það sem hún getur örugglega dottið og stundum opnar hún augun. En maður sér líka bara að hún er ekki með okkur, sko. Þetta lítur þannig út þegar maður sér þetta, bara eins og hún sé gjörsanlega meðvitunda laus, sko. En hún hefur farið í blóðprufu sofandi og það voru bara engin viðbrögð. Svo hefur hún farið í blóðprufu til dæmis vakandi og þar eru viðbrögð.
Gerð var rannsókn á nætursvefni Þórdísar á Landspítalanum en hætt við að rannsaka svefnköstin á daginn sem einmitt eru að hrjá Þórdísi. Það voru henni bara engar skýringar. Hún væri bara of ung og það væri bara, við bara fengum í rauninni ekki betri svör en það þannig að við fórum eiginlega bara spurningamerki út af spítalanum. Einkennin hófust síðast á haust en síðan í janúar hefur Silvía leitað svara fyrir dóttur sína. Ástandið minnir á drómasíki sem er taugasjúkdómur en fyrstu einkenni hans koma þó oftast fram á bilinu 12-14 ára. Enn er alls óvíst hvað amar að Þórdísi. Mæðgurnar hafa þó mætt góðu viðmóti en stundum kannski líka svolítið óviðeigandi. En við höfum alveg líka mætt svona í heilbrigðiskerfinu svona ægi hvað þetta krútlegt. Hún bara svo þreytt, svoleiðis viðmóti. En þetta er alveg svona fyrir mér löngu hætt að vera eitthvað krútlegt sko. Ef það kemur svo ekkit út úr þessari rannsókn, næturrannsókn, þá þarf náttúrulega bara að skoða eitthvað annað því þetta er bara svo langt frá því að vera eðlilegt sko. Í svari frá Landspítalanum vegna máls Þórdísar segir að spítalinn leggi áherslu á góða þjónustu við alla og sérstaklega börn. Í sumum tilfellum geti tekið langan tíma að komast að réttri greiningu, stundum með aðstoð erlendis frá. Fullur skilningur sé á áhyggjum foreldra af börnum með óútskýrð einkenni og gerir spítalinn sitt besta til að styðja við fjölskyldur þeirra. Borgarfulltrúi Vinstri grætna óttast neikvæð áhrif á dýralíf, gróður far og náttúruminjar á Lauganestanga vegna fyrirhugaðra landfyllingar. Faxaflóahafnir standa framkvæmdinni en segja óvíst hvað verði á fyllingunni sem bætist við þá sem fyrir er. Við erum hérna í námunda við friðsvæði og hérna einu ósnortnu fjöruna í Reykjavík. Á fundi borgarráðs í júní var lagt fram bréf umhverfis og skipulagsviðs Reykjavíkurborgar breytingu á deiliskipulagi Klettasvæðis við Sundahöfn. Af hverju hyggist þér ráðast í þessu uppfyllingu? Það var bara til að taka móti efni og landspítalareitnum var upphaflega planið og það getur orðið áfram. Auk þess standi fyrir dyrum að dýfka höfnina til að auka öryggi stórra skipa. Því efni þurfi að finna stað. Landfyllingin sem ég stend á núna er uppgröfturinn úr grunni nýja landsbyggðarans við Hringbraut. Nýja landfyllingin á hins vegar að koma hér fyrir aftan mig, en hvað á að vera á henni? Engar fyrirhugaðar áallanir núna byggingu, en við vitum svo sem ekki hvað framtíðin byrja skauti sér. Líf segir að skrifað hafi verið undir samkomulag árið 2016 að ekki ætti að raska sjónlínunu af tanganum meðal annars til Viðeyjar. Og að það ætti þá ekki að koma uppbygging sem að myndi þá valda þessari sjónmengun sem að við vitum ekki hvort að koma og er fyrirhugð. En hvenær verður hafist handa? Það var nú fyrirhugð að gera það núna ef þetta hefði efni kæmi úr Landspítalanum að gera það núna bara næstu mánuðum en við gerum ekkit fyrir en leyfi er komið. Sumarið verður sérlega hættulegt í Grikklandi vegna gróðurelda. Forsætisráðherra landsins varar við þessu. Tugir elda hafa kviknað síðasta sólarhringin og hundruð hafa flúið undan eldum á eyjunni Kos. This is terrifying. Gróðureldar eru ekki óvanalegir í Grikklandi, en sumrin eru að verða þurrari, heitari og vindasamari, sem er ekki góð blanda. Αλλά προφανώς να εφιστήσω και πάλι την προσοχή όλων μας σε ένα καλοκαίρι το οποίο προβλέπεται να είναι ιδιαίτερα επικίνδυνο. Mitsotakis segir júní hafa verið sérlega erfiðan. Síðasta sólarhringin hafa tugir elda kviknað og slökkviliði hefur barist við elda á eyjunum Tíos og Kos. Είναι ακόμα μπροστά μας και προφανώς αυτό επιβάλλει τον καλύτερο δυνατό στολισμό μεταξύ όλων των υπηρεσιών. Grikkland er vinsæll áfangastaður, fjöldi ferðamanna hefur ásamt heimamönnum þurft að flýja undan eldunum á Kos. We had to evacuate, so the buses pulled up and they started taking everyone off. We went to a school, the army came then. Quite scary, we don't really get forest fires in Scotland. Ekki hafa verið gefnar út ferða viðvaranir vegna gróðureldana, en gott að fylgjast vel með og jafnvel hafa samband við ferðaskrifstofu, flugfélag eða hótel eigi fólk bókað ferð. Úr Eyjahafinu í Eyjafjörðin því hann ilmar af nýsleiknu grasi þessa dagana. Eyskapur er hafin. Bændur segja sprettun og góða þó þeir hafi orðið að bíða óvenju lengi eftir fyrsta slætti. Hvernig lítur þetta út? Er þetta ekki bara sæmilegt hjá honum? Jú.
lyktin sem kemur. Ég veit það. Þetta er alveg það besta. Ég er að segja það, menn komast í vímu þegar finnast að lykt, sko. Kúabændurnir á Hrafnagili í Eyjafjarðarsveitur og ánæðir með sprettuna á sínum túnum en sumarið lét þó bíða eftir sér þetta árið. Heyskapur í Hrafnagili hefst yfirleitt í kringum 17. júní og er því hálfum mánuði seinna en í venjulegu ári. Þeirra tún hafa sloppið vel en gras norðar í firðinum sumstaðar illa farið vegna kals. Við erum búin að heyja þessar fyrstu túnin okkar sem eru á flatanum að því heitastíði náttúrulega heitara við flatan með fram ánni og svo sér maður bara muninn á sprettunni eftir sem við ferð ofar upp í landslagið. Við sjáum alveg einn og einn, þú veist, kalblett og það er alveg stykki sem eru svona missprottin og maður heyrir það alveg inn í kringu sig að sprettan er misgóð eða misslæm. Þannig að þetta svona að gengur ýmsu. Miðjan apríl ákváðu þau að dreifa skít yfir snævi þakin túnin sem eru oftast orðin auð á þeim tíma. Þau voru bjart sín á að sumarið væri skammt undan en á Norðurlandi var júní kaldur og blautur framan af. Hlýindi síðustu daga hafa því verið kærkomin og nú er hver góðviðris gluggi nýttur. En sprettan hefur bara hún virðist nú bara vera ágætt þar sem við stöndum núna. Þetta lítur út hér sko mjög vel, bara blaðmikið og frekar þétt, þetta ekki hátt kannski eins og hefur stundum verið. En hérna, við erum byrjað að gefa kúnum þetta nýsleita, það er takk allan að vel við. Þá skulum við sjá hvernig viðrar á bændur. Því norðaustan 5-13 metrar á sekundu á morgun skýjað og víða væta, einkum sunnanlands í fyrstu, en þurft að kalla norðaustan til. Kólnar fyrir norðan en hiti upp í 15 stig suðvestanlands. Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur fyrir nánar yfir horfurnar hér á eftir. En þá skulum við fara yfir helstu atriði þessa fréttatíma. Brottflutningi Yazans Tamimi, fatlaðs drengs frá Palestínu, hefur verið frestað. Vinur fjölskyldunar segir að henni sé létt, en málinu sé ekki lokið. Talið er að búðarnöfl kosti verslanir á Íslandi 2-4 milljarða á ári. Þjófarnir eru alls konar fólk frá ungum börnum upp í eldri borgara. Móðir lítillar stúlku er ráðþrota, þar sem dótturinn fellur í sífellu í fasta svefn. Rannsóknir Landspítalans hafa ekki gefið svör hvað amar að. Spítalinn segir að rétt greining geti tekið tíma. Forsætisráðherra Grikkland segir sumarið í ár verða sérlega hættulegt vegna gróðurelda. Tugir elda hafa þegar logað víðsvegar landið. Bændur keppast við heyskap á Norðurlandi eftir langan vetur. Í Eyjafjarðarsveit er sprettan víða góð eftir hlýindi síðustu daga. Þá þessum fréttatíma lokið, næstu fréttir verði í útvarpi klukkan 10 í kvöld og vefurinn rúf.is er uppfærður allan sólarhringinn. Við minnum líka á Rúf appið. Þessum fréttatíma lokið verið sæl. Það styttist í hápunkt íslenska golfsumarsins. Íslandsmóti í golfi fer fram á Hólmsvelli Leiru hjá golfklúbbi Suðurnesja og verður að sjálfsögðu í beinni á Rúf. Íslandsmótið í golfi 19. til 21. júlí á Rúf.